Ni mung sai khna di. Elvina. Ni mung sai khna di. Kok kwthar. Wah. Do busuk jora twi hai khe loriya khe tongman tong na sa. Tabuk khe phungni mai chalaigrana, iko miya muikhun sok twi phaimani, hinkhe tei miyani tongo muya bwtwi. Hinkhe mai chalaibai norok bai direct malai sinai. O amayoi. Satung re satung. Je nok naiphai phro waisa o saka o kai naiphaikha, hinkhe je phaimani tabukno khulogwi naijago. Khe kono phano dangdal rok kwrwi, dangdal to boro tongnai ba, wani no se hino dangdal. Hinkhe hai phano dori rok khajak kwrwi, kebo se tongnai kwrwi yang saka o, hinkhe ba ri phwrana bo nangya, khabo khajak ya hinkhe. Abono chwng twi phaijak iko buduk bwsate. Obo onek kwrak se, chwng aro use khaimani nono. Hinkhe obono tabuk khaui rwsinai. Tei kaisa kwtal toto tongo, haiphano o je sukrukjak obono phwran sidi. Agoi, tamsa kok koroi tongkho ang. Obono no khasidi. O ma, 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 o yakung, yakung tungmani. Watwi phai thangjak si, di boro taisingo. Chorong mela ang hot saka o khakung ma kheno tabuk. Iko bachai songni nok. I chini aro chwrai phainai, kok kwthar bungni nok iko naidi. Nuhurjak tongo. Bachai bai tata rwlai mano. अभी ना जाओ छोड़ कर। Ha? Gate hinkhe iko yang twi. Iko. Kwchalma se. Yang twi bo thangmano Dukmali bo. Yang twi bo thangmano Dukmali bo. Je twi phano thangmano. Yang twi bo, yang twi bo. Chwng khe yang twi thangjago ta. Khuluk manliya da? Ha? Ang rabya le khuluk tujak ya ang tuphurano khulogo. Hinkhe? Iko khuluk manwi khaui tongkha kono mote. Tight khe ai. Tight khe khadi. Tabuk khe bo sairikni dogano thangsinai, hinkhe kok kwthar phai bo, bo se swkang swkang gate phiyoknai hinwi thangwi tongkha. Bo tabuk ang bai tongsinai pho. School ni phai paikha, tabuk khe aram khe tongwi mankha hinwi phai tero tabuk no sok paio bo. Ma, tang chikon sa ayang guri thangkha mo. Kirima singsa. Hinkhe nwng nini aro nini dolongno tamo saijak songno twi phailiya sa. Phadi yango. Bisingo hapnai selar phaide. Yang phataro kaisa. Ni thang paikha. Abo sabo? Ha? Borok le bara tong. Phadi yang aga. Rando, rando aro. Iko chini aro madam khoroknwi visit khai paio minister naidi. Ha? Naitugwi phaidi. Iko tai minister abo khe boga kuphur. Obo hinkhe yang twi phaidi yang twi. Madam mangni phaio. Yang madam ni bwtwi bo swkang no phaiwi naising tongjak. Ei, nwng kolomya da? Current bo kwrwi. Nini ama songno welcome khailaigrana phaidi. Current, jai jai current kwrwi wng sokpai ka haile. Narwai phaimani. Ni, dukan. Dukano tongpha ang call khainamani. Selap. Selap kwrwi kha. Nai, tabuk tongkha. Siya. Ana. Koko thano naitugwi na biyang berai thang, beraina thangmani maya tongkha. Ang samano mami no thangjak bo. Bono de thokai mano. Mami no thangjak bo hinwi sao. Chini aro mo swnamrwi tongo. Yak, o yak, yakni khibni, yakni, yakni, yakni khib de. Tamni seli rwjak wngkha bo abo. Omo ulo rogo phano police rok se wngano. Do busuk jora twi hai khe loriya khe tongman tong na sa. Oma yoi. Twi masa raksa. Parade khaijak nai sa ayang thangwi phadi. To, to, to. Thus, thus, thus khe khai phadi he. He, khai de. Wow, wow, wow. Thani, thani, thani. Montfort school ni si bo. Thani. Nwng bo school ni participate khai sagadi. Elvina, nwng bo khai di hi, nwng bo khai di bo hai khe. Nwng bo ya. Nala mukhang rok sudu bahai ama hai wng thang. Ta khai di baba, ta khai di ma. Apa lo ni di thunya si. Bo tabuk se tuition pai phaio, taisingo o boni ama bai bo basui phaio. Aphuru khe current si kwrwi mwkhang kaham khe phunugwi manliya, hinkhe tabuk bo tuition paiwi borokni nogo no bachwi songni nogo no tuition phunukgo. Hinkhe bo aro pori bai tabuk khe chini nogo phaikha, obo hinkhe to buma song bai no baksa phaijago. Bo khe ang bai mangsi je ang oro phaimani simi, miyani simi bo oro mangsi. Hinkhe nwng tini sok paikha na, mami bai buphuru malai mansi kha mang last sagadi. Chini ayang barago na. Kha khatang kha nwng ano. Hinkhe nwng ang sok, ang miya se oro sok pai tini khe sok paikha na. Tak daily phaisi de do. Ha? Phainai na bwla? Oh, se jani bogorok. Bogorok. Family. Wow, wow. Khoroknwi no papai no. Ani bwkhnai sojak tongkha. Do bwkhnai hino nori rwgani tisai rwgani. Ni mung sai khna di. Elvina. Ni mung sai khna di. Kok kwthar. Norok, norok tamo sari dol de? Ha? Yes. Norok maya de khai sari? Ha? Yeah. Bo class o pori sari, bo class o? KG 2. KG 2. Yeah. Nogo tamo hinwi reng sari? Babu. Ha? Babu. Nono khe nogo tamo hinwi reng? Ha? Nono nini nanu dadu tamo hinwi reng nogo? Siniya. Nono khe tamo hinwi reng kamo? Ha? Nini nickname tamo? Ha? Tamo reng sari? Ato. Ato, babu, tiko. Ido. Khana phai di no. Oi, bo camera nga talang nai phu bai. Nung bai, o camera nga talang nai khe tonga di. Maka phunuk di, tamo, abo tamo. Star fruit. Di, borok chaliya. Ama, ama, star fruit. Star fruit. Ano saichung khai kwlang bai kha. Kok kwrwi. Ni khana phainai. Borok tei phaibai kha sido. Kha phaibai kha. Akon. Hor kaham. Tata. Elvina, tata. Khana. Thangbai kha, thangbai kha. Tabuk khe dukan ni phaiwi obono Tini ni horni mai toktwi bai ani khusi lengma lengsa songwi tonwi rijak kha. Eko aswk sama bai no mwnwijak te khopsa chainai ni gana tarpore sasinai ta. Tomato bai khai toktwi songjak. Belai no thok kha, obo hwnkhe diboni mui, omo belai no kothok wngkha lubia. Kothomjak. Hamjak thok kha. Mui kwchang fridge o rijak hwnba khe. Gorib o khana ba bwswng sinai ba te. Bwswng rwng ta. Toktwi twisa mankhe khusi. Toktwi twisa mankhe no khusi. Okay guys, hinkhe mai chakna ta tabuk tonnai. Tamo hwnkha khe mai chabaikha, akobaikha, pet santi wngkha, hinkhe tei abono karwibo bukhugo kwsa oro wngkha tangjani saimaliya vitamin C deficiency de wngkha saimaya, hinkhe tei kaisa hwnkha khe o jagao norokni comment o nukha ang room naithok rok hinwi comment khlaimani, hinkhe jotono no hambai ma rwo, tei kaisa room naithokni bade bo tei kaisa hwnkha khe net problem wngo kisa, net maya. WhatsApp sudan choliya, Facebook to bad se. SMS rok phuru se wngkha khaimaya, reply rimaya abo hai situation wng tongkha. Hwnkhe haini bagwino chwng to miyao phai sokphaijak oro. I konai di manwi rok rungkhurupjak se. Kuno chini chini wardrobe rok tisamiyani bagwi. Abo khwnao tisanani bagwi try khainai, kosto mosto ang tini fita rok twiwi suwi naikha. Suwi nainai, exact khoroksa khe chagwi mano hinwi kha khlaio. Tei abono karwi net problem ni bagwi solution wifi connection ma nakha, fiber net, air fiber ya, air fiber hwnkhe khe kisa latency problem khaio, aboni bagwi chwng wire no nakha, optical fiber, hinkhe dam komni no ma nakha, wngkha router, tangwi hinkhe khe dual band rok 5G rok nana thangkha khe tai kisa price thango, aboni bagwi hinkhe chwng o gate gana ni simi se connection nama ba aswk wngkha thaliya no hinwi hinmano. 3000 hai thangkha, including recharge, hinkhe 1 month ni bagwi ta. Khe abono tabuk le tei problem wngla kha khaio. Problem to wngliya no. Solution ni bagwi se na hwnkhe. Solve to wngkha no wifi connect khai bindas. Ta khe upload rok khaima kha thik khe. Age to upload le ba che WhatsApp che choliya. Nini bagwi no ang to nogo se tongya, dogan manse ani dogano to thangkha khe automatic connect wng thango. Akon kisa misa phano cholina le nango, WhatsApp rok, YouTube rok nukjakna nango, nukjakya hinkhe kisa phano loge loge no phaikha matro se nai mana se. Dogan ni bai je plan tongmani same, oro bo 450 ni plan, aro 450 ni plan. Tangwi hinkhe khe o kom ni plan hinkhe khe tamo speed kisa slow mano, 50 Mbps se, 100 rok wngkhorok maya. Hinkhe kisa slow wngo, haiphano kuno matter khaiya, net stable tongo, abo kaisa ang belai chajago, 5 MB mane 5 MB kheno bo wngkoi thanai, abo kuno wngkho khaiya ta, stable tongo, up down wngya. Hinkhe abono jotono no hor kaham hinwi sai rwsidi. Ang khe mwkhang nukjakna muchung liya, muktwi phaisukjak, taising mai chaphuru simi no. Haini bagwi bono se ma sa rwsidi. Hinkhe tei kwbangma Chwng miyani lengman si pokya kho hai. Question paper rok type khaijaknai tongo, haiphano ang tei khaimanliya tini. Thosinai. Haiphano bo school rokni amo to saliya, tongkhe sokpaijak tongo. Akon hor kaham ni sai rwsidi. Hinkhe jotono no hor kaham. Hor kaham. Tabukni simi chini regular vlog nugwi mansinai. Norok day to day vlog nugwi mansinai. Tabuk khe bo mwkhang nukjaknai. Bo mwkhang nukjagwi vlog khainai. Ani mwkhang sitra no. Haiphano sitra no hui le de bro naithok khaisinai de. Pura African rokni wngkha sakur hai wng tongo ani bwsak tabuk. South Indian rokni. Ang muktwi phaisukha akon. Tei kaisa hwnkhe khe ang ani channel start khainani hinwi uansuk tongo, tophano nainai bwswk jora tei jora man. Haphar boni khe vlog channel ya bo. Vlog channel ya. Ang kwbangma samung rok khai phunuknai chicken mikan. Rejen rok. Abo rok bagwi norok aro support khlai di. Channel se phaigra eko support. Akon jotono hor kaham, paithak jora logi ri nai tongma bagwi khwna. Teibo haino hai chini vlog norok nugwi mannai. Bye bye.